A 7.5 magnitude earthquake has struck off the northern Japanese coast, prompting a tsunami alert. The Japan Meteorological Agency says the quake occurred off the coast of Sanriku, about 10 kilometers below the sea surface. A tsunami of 80 centimeters was detected at the Kuji Port. The agency warns a wave of up to 3 meters could hit the area, and a milder tsunami advisory is in effect for the coasts of Miyagi and Fukushima. Japan's Prime Minister issued evacuation orders to citizens in the affected area. また1週間程度、後発地震注意情報の発表に伴う特別な備えとして、すぐに避難できる体制の維持、非常持ち出し品の常時携帯などしてください。津波警報の対象地域においては、高台や避難ビルなど、より高い安全な場所に避難をいただき、津波に関する情報に十分注意して、警報が解除されるまで安全な場所から離れないようにしてください。引き続き被害状況の把握を進め、自治体と緊密に連携を図りながら、警察、消防、自衛隊、海上保安庁を中心として、救命救助活動を最優先に、災害応急対策に全力で取り組んでまいります。